Nasarakan ang nalamiis a bangkay iti may sa alakay ang managan iti Silvestre, Toriser, inem Apulo ket 2 iti tawen na. Maysa nga mangalap nga agnay iti Barangay Sibet, Santo Domingo, Ilocosur. Basar ti investigasyon ng imparwar iti Philippine National Police iti tatakamat nga ili. Rimwar ni Toriser iti pagtaingan na, iti oras, iti alas 5 iti bigat, iti kalman may ka 27 nga aldaw iti daytoy a bulan. Ket iti oras ka nagbaitan ti alas 11:30, aging ganat alas 12 iti bigat. Ket dita nga nakita iti pada na nga mangalap nga awan iti biagnan, iti igit iti baybay iti biktima. Iti rayag sigon kiti pamilya na at dati nga sakit na iti panag chest pain. So sigon kiti pamilya na kaya iti cause ti death na dati nga talagang matake iti nga sakit na. Kit na nairana nga matake manin hindi na gapota iti siguro iti panakabarbartik na iti rabiina kinang kanuan ng nangan ti manong panangan sigon kiti pamilya na. So iti ang nangan nasbaalan siguro sigon kiti pamilya na. So iti cost ti panakatay iti agdagan ti Silvestre, Toriser. Pinasinggitan pa ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr. nga uray pay kasjay iti imbaga digiti kapamilya ken kakabagyan ni Toriser. Ket maikanlatta iti nananay nga investigasyon tapno maikanlatta iti husto nga hustisya iti biktima. Bueno, Ryan, data kay kinumpirma ni dati Municipal Health Officer tayo ni Dr. Lourdes Guzman. Kita may tinakita na nga sign ti strangulation when nausar nga pointed materials kuma when kag awan tinakita na nga foul play na Ryan. May pakamo nga awan iti pakay naigan na iti napalabas nga bagyo waning iti pupusa iti biktima. Ken iti sabali nga damag, maipapanmet lang iti bagyo waning. Iti nagpatnag nga panagmonitor iti PNP Santo Domingo nga indado ulwan met laing ni Police Chief Inspector Lasso. Ket awan met ti anya nga nai-report nga madi apasamak. Okay, Ryan, awan met tinamonitor tayo nga damage kuma dito area tayo when na-report. May panggip kita ito typhoon warning. Kita manipod tatag iti tol-tol iti mang monitor niya dampay meling ti area of responsibility tayo. In coordination kita iti Municipal Risk Reduction Coordinating Council tayo ng idadalwan ni Apo Mayor kita natalgid nga instruction na nga i-monitor kita affected flood barangays iti area tayo. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.